Selamat pagi rekan-rekan mahasiswa program tutorial online dalam mata kuliah otomasi dalam kearsipan ASIP 4432 FHI ESIP Universitas Terbuka. Minggu ini merupakan inisiasi ke-6 dengan pokok bahasan mengenai pangkalan data arsip. Adapun kegiatan utama yang dilakukan dalam tutorial inisiasi ke-6 antara lain pendalaman materi dan diskusi bersama. Partisipasi aktif dan kontribusi rekan-rekan mahasiswa dalam kegiatan ini merupakan salah satu bentuk tanggung jawab dalam mengembangkan ilmu pengetahuan. Salam Tuton.